Tini 48 karamchhara bai khobja wakhirai kami hati o tini Tipra Motha ni kwtal party office khulogui rikha phai manjaka block president Obijit Tripura TRI YTF ni president Niren Tripura bono karibo YTF ni vice president Binando Tripura. Sini 48 karamchhara ni bisingo sini Tipra Motha party ni sini demsora bisini bisingo longprai rebbo border audio kaisa party office khuluk jaka aro phaisok jak sini ro sini Tipra Motha 48 karamchhara party ni president borong Belekena hambai hasteni joto lukurogno जों तिरफाय सफैजाक wakhirai hati जों kwtal sini thanchani chobani kaisa office khulumnani hinai tini जोंनि फाय सफैजाक 48 karamchhara YTF ni block president Tipra Motha ni block president tai Purbagrani sengkragrok tini ang I party office kwtal khulumani bisingtui ang hasteni joto lukurogno ang sanani musugo tini ni je I office khulumani I mongkha hamjak mungni office ongtong thanchaka thalai mungni office ongtong I office ni bisingtui iro kabangma chung dofano baskango naithok tui dul telangnani eba dofano kubui lama mathangjakmani lama phunuknani I nokhuk ekta important nongthong hini ang asa khayo ormena hasteni jotoluk nokoi chung tabuk kachak kuful hini chung tabuk divide ongnani chung tabuk joraiya chung tabuk joto phari chini bising hamjaklaimani hoito bo CPM khaitung hoito bo Congress khaitung hoito bo BJP khaitung chung bono hamjak mabai chung bono chini logiyo togoi je bokti lama chaya himitong mani lama hamyago dofano buthalani lama go ba dofano dongsokhini lama je himitong orni hote chung bono sai bujugoi dofa mathangjani lama ko tonani bagoi chung obo hai party chung khulungna nangoni ang asa khayo onbena hasin joto nokoi nai chung joto phari tab chung hamjaklai chini paithakni je imo choba chini je samani karon obono chung jodino basang 2023 jodino chung Bagran bisiti jodino chung 2023 chongmari chung kaplai ang mayanga chini boi chung belekno manak batongnai onbena hasin joto nokoi nai chung hamjakmani bisingtui kathalai mungni bisingtui dofano baskango agogoi chung phiuk mung tonani bagoi